Halo guys, selamat datang kembali di channel gue Ozinimo Gaming ID. Nah sekarang gue akan lanjut lagi di story terbaru Amporius, mulai perempuan pencuri api. Oke, sekarang kita akan langsung ke progres ceritanya guys. Oke, kita akan lanjutkan tantangan. Oke guys, buat yang nonton video gue jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, sekarang kita akan langsung aja untuk lanjutin storynya. Kita sudah sampai di custom Kremnos untuk berhadapan dengan dengan pencuri api. Oke, udah beberapa banyak prajurit Kremnos yang berhadapan dengan prajurit gelombang hitam.フレイムスティーラー狩りに手を貸すよう命を。アグライア、あの畜生の戦士か。 Ini kayaknya kok banyak banget ya orang yang benci sama Aglaya. もうすぐ戻られる。王ならばお前たちをあの国威の。 Kiamat mengutuk tertahan di ketonggokannya menolak untuk keluar. Bahasa kemudian dia kejang-kejang lalu Mayang menuju kediaman Thanatos. やっぱり自分たちの王と似てるんだな。安らかに眠ってくれ。君の栄光が彼らは Oke, kita akan 自ら lanjut 戦いに参加しているのか。 ke dapur ini dulu. どうか耳障りな。もうすぐだ。 Oke, sudah ada preview. 火種を取り戻したらその瞬間にヤーヌスの門と道を開くから、みんなその後は私たちの連携次第かな。前にモーディスが言っていたことを覚えているかい。戦場にいるときは雑念を振り払えと。さあ行こう相棒。今日この日きっと運命は僕たち。 Oke, si anak saya udah berhadapan dengan pencuri api berjubah hitam guys. Wes. Oke, saya beraksi. Oke, langsung berubah latar. Kasih kena dulu pagi hari. Oke, saatnya pertarungan. これ以上遅かったらこの大会私を犠牲にしていたでしょう。か弱き人の子、真理を解き明かすことにそなたが刃の下でも五体満足でいけるようにする方が断じしたぞ。 Oke, Sunday isi energi untuk Aglaya, mantap. Oke, Amandarin gue fokusin kasih shot aja. Sip. Kyoku. Kaida. 勢いだけは十分だな、救世主。呼ぶ声がする。緊張した。これが維新伝心か。僕が出そう。サイは全てを失うか。
はたまた手に入れるか。気をつけて。買いだ。すべての運命が絡み合う。よし。求めるものを得る。 Ankle break? Oh belum. 導く。緊張しているのでかい。ベッド好きに使ってくれ。Oh, pertama sengit. Oke, kita berhasil mencuri benih api Oronis dari boneka jubah hitam, dan kita udah kabur dengan gerbang ratusan dunia. Ah, dia ngejar lagi. Bus, kristal merah. Anjing, si Widi datang. ありきたりな登場だな。 Good shit. Bos, jadi setengah dewa si Midemos. Anjing, aura. Infinity aura, anjir. 正門から入るのは当然だろう。 Biar dinasiku terbakar menjadi persembahan mati. Oke, sekarang kita udah ada asisten Mide, guys. Oke, ultimate-nya Aglaya. Beto, 好きに使ってくれ。俺がやる。クレムノスの英霊だ。同じ地で眠れる栄誉をくれてやる。茨を越えて。 Bus, ultinya si pencuri api, guys. Oke, nah kena. 相手の幕開けを飾るのにちょうどいい。はたまた手に入れるか。望むところだ。殺し合いという名の宴を死した神に捧げようじゃないか。緊張しているの。 死を受け入れよ。緊張だ。買いだ。俺を信じろ。不可能はない。 どうか正直に。すべての運命が絡み合う。
Terus potongan sengit guys. Bos, ditangkis. Set. Anjing. Bus. Bus. Anjir keren. 軍曹の魂呼びかけに応えよ我ら Akulah tombak hukuman langit. バスの矛 Anjing. 神をもたらすものだ Terus. Tewas tuh anjir. Gokil. Mitodokero Kuremono-san Aratana kami ga Saksikanlah, dewa baru telah tiba di Castrum Kremnos. Anjing, si Midi Infinite Aura banget di sini anjir. 見ろ戦士たちが帰ってきたでも噂は本当なのかしら。オロニクスは死んだの？元老院が言っていた通りだ敵を前にすると黄金衛はさらなる戦乱を巻き起こすだけで民の安全の紛争の火種は結局クレムノス人の手に渡ったのね。 Anjing. Ini karena senat nih, jadi akhirnya keturunan Ceres dianggap jelek di やかましい mata 奴らだ masyarakat. なんか微妙な雰囲気だね多分オロニクスが死んだせいだと思う。みんなにとってオロニクスは寛大ないいタイタンだったの。でもあのタイタンの寛大さは自ら望んだものではないということをいずれにせよタイタンが死んだことは事実僕たちはオロニクスの火種を返さなければならないこんなに早くまたあの女に会わなければならないとアナイクス先生 Kayak anak sam, So, kayaknya あ gak な aku ただけ bahas 先 ini に sama ど ada こ lagi か ya. でしばらく休憩するとか今アグライアが決めないといけないことは山積みだしそこへさらに先生に合わせるとなると彼女のできれば先生にはおとなしくしててほしいというか生徒に足を踏み入れた瞬間から彼女の監視下にいるのです安心していいですよ私は自ら進んで苦労するようなことはしません Dia dan Aglaia tidak akur ya. ただ少しだけ考え方の違いがあるだけでいや今の説明だとあまりに簡潔すぎるな大丈夫いずれ君も彼らの関係を理解できるさオロニクスの火種をどうこうするのに俺がいる必要はないだろう Oke, Midi akhirnya pergi. ボスちゃん試練を終えた後からかな。ああここ数日で本当にいろんなことがあったからねそういえばトリビー先生さっきからずっと考え事をしているみたいだけどうん。トリアンを見つけたって。 Oke, Trinon sudah menemukan Triana. 神殿の外の谷間にいたみたい。そうか大丈夫だよ、ファイちゃん。トリアンは一人じゃなかったみたい Ada な orang lain の。 selain Triana di Jurang そ Takdir. の場にトリオンとヒアンシーが駆けつけた時、その人はもう虫の息だった。たくさんの斬撃を受けながらも駆けそんな勇士がそれって誰かわかるかいケラウトルスだよ。 Hah? Krateros dia yang lindungin si Triana. Orang yang sama yang ngeculik si Trinon waktu di Genesis of Vortex. Oke, beberapa waktu yang lalu. Oke, ini kasih baliknya ya. Waktu si Krateros datang lindungin si Trinon. Triana. こ
この子を殺すなら先に私を殺してからにしろ。笑わせるな。その血肉でできた体が一撃を受けられると。栄光の凱旋よりも戦場で死することを選ぶ。神の力を失った抜け殻になぞ興味はない。だが答えろ、紛争の子。なぜ彼女のために盾を掲げるのか。新巡隊の強者たちのトップとしてこの丸盾を掲げ、暗黒の潮から幾度も国を守ってきたのだ。哀れな人殺しよ、お前にこの盾の重さは分かるまい。残念だ。それが答えならば錆びた鉄のごとく崩れ落ちるといい。上等だ。私はここで史上の栄光を得る。それは子々孫々長く語り継がれる武勇となるだろう。来い、クレムノスのため、我が王のため、そしてオンパロスのため。Oke, itu kilas balik dari si Kratos yang melindungi si Triana. Oke, si Trinon ya ini Aglaya sama Nanhem berduka sedang berduka untuk si Triana. Oh jadi gini kalau udah kehabisan energinya ya dia jadi boneka lagi. でもアグライア様、私には分かりません。トリアン様に生死という概念はないはずでは。まるで本当に人形になってしまったみたい。そう気を落とさないでください、ヒアンシー。トリアンはヤンヌスから借りた時間を彼女の魂は西風に乗って悲しみのない世界へと。もし本当にそんな世界が存在するの、呪帝の皆さんももうそこにたどり着いているんでしょうか。きっとありますよ、ヒアンシー。覚えていますか。黄金栄を導く神託はケファレが沈黙する前に残した声です。ケファレは自身の創造物を深く愛している。だから嘘で私たちを誤った道に導くようなこと。それはそうと、あのクレムノスの老将の状況は。金光の庭は全力を尽くしましたが、それでもかろうじて命をつないでいるだけです。私は受け継いだ天空の司祭の技で彼を歩ける状態にはしました。でも歩けるようになっただけでも奇跡だろう。見つけた時には瀕死の状態だったんだ。Oke, akhirnya si Tribi, kita bersama Tribi dan Painan bergabung dengan Aglaya dan kawan-kawannya. それでも禁止はたゆみ、英雄たちは戦利品を持ち帰ってきている。皆、まずはこの機会にきちんと英気を養ってください。戻っていたのですね。傷一つなく情報を持ち帰ってくれたのは実に喜ばしいことです。ke Aglaya hasil penaklukan kita. つい最近ニカドリーの火種を返したかと思えば、またこれだけの戦果を上げた。なんだか現実味がないな。でもこれだけははっきりしてる。君たちの到来が歴史の氷河を溶かしたんだってことはね。 Inilah makna dari perintisan.
Oh iya, oke benar. Masalah utamanya adalah benih api Oronix. Karena Oronix udah gugur dan benih apinya belum ada yang pegang guys. Oke, jadi untuk khusus Titan seperti Xerxes dan Oronix yang memang tidak ada niat untuk menyakiti manusia, strategi awalnya adalah benih apinya akan diberikan saat tugas mereka sudah berakhir dan mereka lenyap dengan sendirinya. Tapi dengan situasi yang tak terduga, di mana Xerxes dan Oronix sudah jatuh di tangannya si pendekar hitam jubah hitam itu. Xerxes, benih api Xerxes ada di tubuhnya si Anaxagoras. Itu 1/3 bagiannya ya guys. Dan untuk Oronix, benih apinya kita sudah dapatkan, tapi belum ada yang bersedia untuk memegang benih apinya. Nah, oke. Jadi sampai saat ini belum ada keturunan Xerxes yang mampu menanggung keilahian Oronix. Mem punya gagasan kalau kita yang coba untuk menanggung benih apinya si Oronix. Oh, jadi kamu mau aku dihukum di tiang gantung ya? Oh iya bener sih, waktu itu Oronix memberikan kita Mem sebagai pinjaman atas kekuatan dari si Oronix. Jadi si Mem ini berpikir kalau ya mungkin si kita ini bisa sebagai yang menanggung benih api si Titan waktu. Oke, sekarang sudut pandang menuju ke Mayday. Di saat bersamaan di suatu tempat di Marmoreal Palace. Oke, ini ada si Krateros yang sudah disembuhkan oleh Hyakine.
に宣言する。公暦2506年より時を刻んだクレムノス王朝は公暦 Oh, 4930 jadi setelah si Mayday dapat keilahian Titan, dia mengakhiri kerajaan Kremnos. Ini drastis banget. 殺したのだ。私たちを皆殺しに。いや、俺はお前たちに新たな命を与えた。それは母上のシグネットリングだ。元より王者の証だったが、これに新たな意味を与えよう。これを持ち、心の拠り所を失った全ての民を集め、漠然とした栄養を追い求める必要も、戦士を唯一の終着点とみなす必要もない。だが、それゆえにお前たちには変わる努力が必要だ。オンパロスは残酷な明日を迎えることになる。強大な敵の前ではどんなに輝かしい王朝も、しかしお前たちは唯一の活路に足を踏み入れる。そしてその果てに新たな世界を見つけることができるだろう。なぜ私があなたの言葉を伝えなければ。人を導けるのは同じ人だけだからだ。分不相応に神の力を狙い、狂気に落ちた人では成し遂げられ、盾を掲げ背後にある命を守ろうと意志を持てる人こそ。私はあの子を救えませんでした。それは重要ではない。同じ半身として奴はとうに覚悟を決めていたのだ。あなたが盾を掲げ奴を守ろうとしたこと、あの夜私を解放するようにアグライアを説得したのは、ああ、そうか。彼女はそう簡単に妥協したりはしないはず。母上の命をかけ、あなたの魂が鋼鉄であることを誓い、そして俺の全て火を追うたびに捧げると。メデイモス様、あなたはこれからどこへ向かう。約束を果たし、帰るべき場所に帰る。ニカドリーを苦しめたあの狂気、オンパロスを飲み込んだ暗黒。今度は俺が戦う番だ。待っておくべきやつだよ。Oke, jadi si Mayday ini akan menjadi garis terdepan untuk menghadapi musuh-musuh dan gelombang hitam. Dan sepertinya si Mayday bakal meninggalkan Okema dan mengucapkan perpisahan kepada orang-orang terdekatnya. Tapi itu akan gua upload di video gua berikutnya ya guys. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hololab gue dengan ID Ozi96. Oke, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.